نو قید soyde İsa Mesihyo. O lacı İbrahim'i ev lacı Kral Davudi bi. İbrahim ra hatta Davudi des uçhar nesli esti bi. İbrahim ra İshak ame. İshak ra Yakub ame. Bahdo Yahuda, Perez, Hezron, Ram ev Aminadab ame. Bahdo Nahshon, Salmon, Boaz, Obed ev İşay ame. İşay pi Kral Davudi bi. Bahdo Davudi ra hatta vaktu ku halkı İsraili Babil'de sürgün bi desu çhar nesli esti bi. Davudi ra Süleyman ame. Süleyman ra Rehoboam ame. Bahdo Abiya, Asa, Yehoşafat, Yoram ev Uziyah ame. Bahdo Yotam, Ahaz, Hezekiya ev Maneşşa esti bi. İnandıma Amon ev Yoşiyam ame. Lacı Yoşiyami Yehoyakim bi. Vaktu ki Babilca amey ev desna Yahuday serze, Yehoyakin erde Yahuday sero kral bi. Halk Yahuday Babil'de havtay ser sürgün bi. O vaktra hatta vakti İsa'yzi desu çhar nesli esti bi. Yehoyakin piye Şaltile bi. Şaltiyel piye Zerubabili bi. Bahdo Avihud, Elyakim, Azor, Sadok, Ahim ame dünya. Bahdi inanzi Elihud, Eliezer, Mattan, Yakub ev Vissib ame. Vissib merdey Meyrem bi. Meyremzi Maya İsa Mesih'i bi.